Vwala, kot nou zwenn dan topik konversasyon pour sa Lendi bomaten. Parey mon ti'n dir, degistasyon nou'n fer depi semenn pase avek Sky Chef Server, byensir tou son bann catering ki i fer, ki i mete en pti pe partou dan son bann branches atraver pei, byensir. E ozordi bomaten, nou pou zwenn zot, byensir, pour nou koz en pti pe lo la bann existing outlets ki zot deza annan. I annan ki coming soon, i annan bann keksoz, nou pou ganny en ta detay ozordi bomaten. Parey nou pe manze, nou pou ganny plis detay, konmsi zis parey mon dir ou, depi bomaten mon pe respir sa bann loder, tou diferan loder, i pe antre menm, i fer tou byen, bann loder dou, bann loder tou keksoz. Me selman nou pou konnen, degiste ki mannyer tou sa bann keksoz i posib atraver Sky Chef Server. Ozordi bomaten, msye, madanm, manmzel, mon annan de dimoun ki zwenn mwan, byensir. I annan CEO li menm, Sky Chef Server, en dimoun tre familye isi lo Bonzour Sesel, nou tann li detanzantan. Byensir, la ozordi ankor nou zwenn li, in vin rann nou en pti vizit, se byensir Madanm Véronique Laporte. Bonzour. Bonzour Carole, koman sa va? Mon tre byen, mersi. En pti pe soz, konnen ariv Lendi, le weekend, ou'n fer en pti pe pares, en pti pe keksoz dan lekour, apre I know, prezan pour leve ek sa letan, en? I pa fer de konmsi, be selman ou bezwen leve. Ou menm ou byen dormi, byen leve? Byen dormi, byen dormi. La ek sa bann loder manze la, sirtou mwan, mon pa pe pran breakfast, so la i pe tant mwan kanmenm. I tante, i tante, konmsi, i tante. I tant ou konmsi pour degiste tou, konmsi en pti pe dan sa, koumsa. E byensir, CEO, ozordi bomaten, in akonpanny sa dimoun ki fer sa mazik deryer tou sa bann zafer la, en. Tou sa ou fer la, i annan en dimoun, en group, en lekip ki travay. CEO in anmenn en executive chef la bomaten ki par deryer tou sa bann travay, byensir, en figir nouvo isi dan Bonzour Sesel, me selman zot pou konn li la ozordi, mon asir ou, ou'n pas Pointe Larue par la, ou'n bezwen bat ek li, partou kot ou pase lo semen, me selman zanmen ou ti konnen pour dir li ki fer sa bann mazik kot Sky Chef Server. Byensir, msye, madanm, manmzel, la bomaten, executive chef Sky Chef Server, Msye Paul Pillay. Bonzour. Bonzour Carole. Koman sa va? Ase byen, mersi. Byen dormi, byen leve? Wi, byen dormi, byen leve, byen kontan pour mwan vin fer sa interview ozordi. Bon, byen kontan pour vwar ou la bomaten, konmsi nou pa ti konnen pour dir tou sa bann mazik, i annan bann lanmen ki travay. Wi, nou travay parey en lekip, tou, nou donn sakenn, met lanmen pour fer nou keksoz en pe, konpran? Msye Pillay, ki bann ler ki zot travay koumsa la, parey la, zot in debrouye granmaten, zot in ariv la 5 er, mazinen, zot in donn nou tou sa boufe la ozordi. Konmsi ki ler zot pe travay la? Nou annan en lekip ki antre 3 er bomaten, nou annan en lekip ki antre, ya, enn ki konmans 5 er bomaten. Mwan, granmaten menm mon arive, mwan, at least 6 er mwen kar, 3 er bomaten menm mon arive, zis pour organiz tou keksoz, fer tou keksoz alaler. On a everyday basis sa, en? Wi, toulezour sa, ya. Konbyen shift ou annan, savedir? Sa nou, pour le moman, pa pe travay shift, nou annan zis sa de shift granmaten, enn 3 er avek enn 5 er. En pe louvraz la, en? Wi, epi si nou annan, sa lakoz pli tar, si nou annan extra flight, private flight la, la nou kapab work odd hours. E parey nou dir, Sky Chef, nou toultan asosye Sky Chef avek flights. Annan pour fer avek airport, me Sky Chef i bokou plis ki sa, e zisteman, CEO la bomaten, nou konn bann existing ki annan, ki Sky Chef i fer apard ki deal avek avyon. CEO, annou koz en pti pe lo bann, byensir, existing outlets ki deza annan la, ki Sky Chef i deza annan. OK, good morning, bonzour tou dimoun. Parey ou'n dir, nou core business i catering for airlines, OK? E be osi nou annan outlets lo airport, parey zot konnen, nou annan Paradiso ki dan departure lounge. Excuse me, nou annan Seba lo airport, epi nou annan en shop zis avek nou building, tou le trwa i lo airport. Nou annan osi en pti kot Independence House. Bokou dimoun i al laba. Nou konnen sa landrwa li menm li pa nou standar, me selman nou pe kontinyen rann en servis. In terms of quality of food, nou fer sir, me landrwa li menm li, mon pa konnen si ou'n pase Carole, i pa conducive pour nou servis. Me selman nou'n diskite avek minister konsernen, zot pe al fermen depi lannen pase, zot sipoze kase, refer, bon, zot osi, zot vwar i pa byen, zot le refer en lot. Prezan nou lo every month. So, mon krwar la, anytime, zot ti dir nou Desanm, Desanm la nou'n ariv Mars, so most probably lafen Mars oubyen lafen Avril, nou pou riske fermen akoz nou pa pou kapab kontinyen osi, akoz landrwa i demann refer, repenn. Me selman nou pou kontinyen servis akoz nou konnen nou annan en kantite, bokou kliyan ki depan lo nou. Dan sa, byen frekante la, wi, byen frekante. So nou annan sa. Apre, sel, pour le moman nou ti annan zis sa lo airport, an deor airport. La nou fek ouver STC Hypermarket. Parey zot konnen, hypermarket i mon pti baba. So nou ti regarde ki mannyer nou kapab travay ansanm avek STC. Ler zot in tender, avan nou ti pe met en pe keksoz dan supermarket li menm. E apre ler mon'n vwar ki STC in tender landrwa, mon dir, why not nou seye, akoz kafe ti osi enn mon pti baba, you know. Me keksoz ki mon konnen, it's a very good initiative and a very good project. So nou'n tender, nou'n gannyen. Selman pour le moman mon kapab dir, be nou fek ouver le 16. E osi parey ou konnen, ler nou ti annan sa blast ki ti arive, nou pa ankor fini fer landrwa. Mon en pe dezapwente avek nou performance up to now, me selman mon konnen nou pou travay dir ansanm avek STC pour nou revwar li. Menm lalimyer, nou'n pran en pe letan, nou pa ankor kapab, parey ou vwar i en pe dark ler ou antre. Nou bezwen met plis lalimyer, be tousala in retard nou en pti gin. Nou bann printing, parey ou vwar miray i ankor blan. Hopefully in the next month, nou pou kapab aranz li. Apre nou pou kontinyen, apre nou kantite zefor ki nou bezwen fer lo nou kote, nou bann dimoun tou i new, training. Anyway, business i only one, two months. Me selman nou pa, mon personally, mon pa satisfe. I annan kantite pour nou fer. Lo nou kote, lo kote STC osi, i annan en pe pour fer, pour fer sir sa bann dimoun pe walk through hypermarket. But at the same time, nou toulede, mon avek STC, nou bezwen travay en pti pe pli bon, pli byen, pour nou kapab fer sir nou donnen, akoz nou toulede nou pe siport kanmarad, right? Nou anmenn dimoun kot kafe, zot anmenn dimoun kot hypermarket, nou complement, yeah? Be li menm li kafe li, si mon, ou permet mwan en pti minit, i bokou bann keksoz partou kot nou pe vann menm parey, me selman additionally zot kapab ganny parey, zot kapab asize pran en pti diven, en pti labyer, parey bann, kekfwa bann msye ki pe ale al shopping ek zot madanm. En restoran-like konmsi. I sort of a sit-in. I de keksoz, i sit-in, parey zot vwar, en pti gin latab, zot kapab asize pran keksoz, but also take away. Parey bann dimoun, lunch time, zot kapab vini pran zot take away, al avek, nou pou regarde osi ki mannyer nou kapab fer breakfast, akoz problenm avek nou la se ki nou ouver ler STC i ouver. Ou konpran? So sa i vin en problenm akoz dimoun i le breakfast before 8 er. Parey kot Independence House, lo airport, kan nou ganny kantite dimoun, be kot STC, timing, apre parey ou dan supermarket, i ferm, par egzanp, Easter, kot, by the way, kot Seba, nou pou annan en nice Easter lunch, kot dimoun i kapab vini pran zot lunch, but kot STC i fermen. I annan dezavantaz pour zot. So, i annan dezavantaz. So, nou pe, ou konnen, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab travay ansanm, ki nou kapab fer. So, byensir, konman en CEO en lakonpannyen, ler nou fer en investment, ki i en gro investment, i bezwen profitab. Right? Because otherwise, there's no point. E mon osi mon ganny pouse ek mon board, ou vwar. So, nou pou regarde in the next couple of months. E si nou vwar nou pa kapab fer nanryen, pa profitab, then nou pou bezwen revwar stratezi ki nou fer. So, sa STC, e nou pou pouse, akoz parey mon dir ou, mon leker i ankor laba, so nou pou pouse pour fer sir i marse. E si i pa marse, nou a regarde ki alternative nou fer. Alternatives. La, nou annan en nouvo outlet, si mon kapab kontinyen. Nou annan en nouvo outlet ki nou pe al ouver Île du Port, kot Justice, Palais de Justice. Palais de Justice. Zot in tender zot osi, nou'n gannyen. Stratezi i en pe diferan avek STC, akoz sa kafe plis pour bann staff zidisyer, kot Lasanble osi, apre nou annan AG's office, sa bann lezot building, bann staff zot kapab vin servi sa kantin. Me selman i ouver avek public also, right? So, i plis staff plus public. So, i en lot stratezi ki nou pe pran konpare, par egzanp, avek STC, avek bann lezot landrwa. E nou, nou pe al set up full blown cafe, including lunch, ok? E nou pou ouver 7 er edmi ziska 3 er edmi. This is the time ki nou'n agree avek judiciary. So, nou pou annan bokou keksoz, nou konnen nou annan lekol osi, so nou pou annan bokou keksoz pour nou ofer dimoun. Nenport ki dimoun ki pe vin lakour, kapab ganny en nice coffee, kapab ganny, zis lalkol, of course, pou napa. Pou napa. Me nice coffee, parey bann keksoz ki nou war bomaten. Parey sa, lo sa buffet, par egzanp, lo sa buffet laba osi, Madanm Laporte, as the CEO, nou bann dimoun pe dir si ou kapab konsider SBC osi. SBC dan kantin. Pourquoi pas? SBC kapab, SBC kapab nou kliyan. SBC dan kantin. Osi, si ou kapab konsider SBC osi. Why not? The coming soon. STC i annan kantin? SBC dan kantin. Konbyen staff zot annan? Mon pa tro konnen, napa problenm. Ankor en dimoun diskit avek nou. Nou annan nou marketing staff, nou regarde. Akoz, and this is one of the strategy we're doing. Nou pe kontakte kantite lorganizasyon pour nou kapab supply zot avek staff food. Prezan staff pa bezwen deplase. There's different strategy nou kapab servi. Either nou deliver, oubyen nou set up. Konnen nou kapab dyaloge avek nenport ki lorganizasyon, i ede pour zot staff reste dan zot landrwa travay. E apre nou, Paul a koz en pti gin lo nou kalite, nou annan bann strict policy ki nou bezwen, bann food safety ki nou bezwen follow. So, dimoun i konnen i pe ganny kalite. Wi, mon lo televizyon, mon bezwen dir, parfwa nou tou nou imen, nou napa robot dan lakwizin, nou fer en pe fot, kekfwa ozordi sa moutay, mon pa konnen, sa msye ki vin fer sa moutay, se de trwa zot ki fer, in manke, oubyen i arive parfwa nou fer en pti, even ler nou deliver bann manze ek bann kontra ki nou annan, i annan en pti fot. Me selman overall, nou follow tou policy, tou regilasyon, tou dimoun i kapab kont lo nou zis pour hygiene. OK? So nou ouver pour diskit ek en lorganizasyon ki le nou provide zot staff food, as take away or set up. Si zot le okenn detay, kontakte Sky Chef. Nou annan bann lezot inisyativ, mon esper pli tar mon kapab diskit bann lezot inisyativ ki nou ti le lanse kot Sky Chef. Mon vin lo kote executive chef prezan, avek tou sa ki CEO in dir la, en pe brans ki deza existing, i annan coming soon ankor. Ki mannyer ou partaz sa louvraz pour fer sir ki sa bann existing outlets, zot ganny tou zot bann kanape, zot bann muffins, cupcake, croissant, everything ki la, a ler konmsi pour kapab delivre avek bann kliyan toulezour ki abitye aste? Wi, Carol. Parey CEO in dir ou, mon lekip ki vin granmaten, tou bann keksoz ki pe al boner menm pour dir absoliman. Vre, enn ler, parey CEO i dir ou, nou ganny en pti delay, selman i pa toultan, sa imen, fot i arive. So nou fer maksimum nou posib ki kliyan i ganny son delivery on time. Sa nou sistenm. Nou'n koz food safety, byensir, CEO. Mon pe get sa prezantasyon depi Lendi pase, depi ler nou'n konmans avek Sky Chef, byensir, ki sponsor mon, sa prezantasyon, parey nou dir, la, haut de gamme, à la hauteur, konmsi ou dan avyon menm, konmsi kanmenm ou sort. Annou koz en pti kou lo prezantasyon sa food safety, Msye Pillay. Wi, prezantasyon parey, i annan bann marmay, nou annan, fransman dir ou, nou annan travayer ki kalifye espesyalman zis pour sa, parey dan patisri ou pou war, epi lo kote bann savory snack, sa nou annan marmay leksperyans. Avek gid ki nou gide, nou gid zot, ki zot pe fer. Savedir i annan letan ki ou monitor, savedir? Wi, fodre absoliman nou pe monitor. Tou keksoz nou monitor. Manze, si fodre goute, fodre nou goute, si fodre fer parle, parle, si pa bon gou, nou, koumsa ki nou travay, nou. I annan de moman ki zot in bezwen, ou bezwen retir de trwa pla konmsi pour fer parle, i ariv souvan, oubyen dan rar? Non, rar, byen rar i arive. Parey i annan en pla ki sa kwizinyen met en pti pe tro bokou disel, sa pou kapab fer ale. Me zis nou aziste, en pti. E parey mon dir lo televizyon, si ou pe regard nou la, byensir, parey i prezante, parey i ete, zot konnen mannyer Sky Chef i ete, dan labous osi, parey i prezantab, parey mon dir, ler ou manze, zis ou ferm ou lizye. Ou les li fonn en pti gin byen, menm i fer tou byen dan labous. Lo kote avyon, prezan, ki mannyer keksoz i pase pour lo kote avyon? Lo kote avyon, son sistenm i en pti pe diferan, li. So avyon, letan nou pe prepar manze avyon, avyon laplipar ditan, eksepte son bann salad, son bann starters, sa nou fer zour pour zour. Lo kote son manze, parey taler nou a vin en pe, maksimum, si nou annan sous vide, nou fer nou sous vide. Taler nou a koz en pe plis lo sa sous vide, wi. Akoz i pli fasil, li soumet la, zis tir dan pake, nou servi. Koumsa. I annan bann text ki pe antre, i annan bann dimoun ki kontan nou war CEO la bomaten, i annan text ki dir, vreman. I dir, "Bonjour mesdames, bonjour Miss Laporte, wherever you take over, you always do a great job, but please give the staff training in the customer service, very unsatisfactory at the moment." Dimoun ki'n donn ou en konpliman kot ou ale partou, fer byen, selman i pe koz en pti pe lo ou staff, i pe koz lo training, ki ou panse lo la? Wi. Byensir, mersi madanm. Nou, as usual, mon pou fer mon mye partou kot mon ale. Me i pa zis lo mwan, i depan osi lo mon team. E byensir, nou team i bezwen kontinyen ganny training. Customer care, wi, nou kontinyen, e pa vedir zot pa gannyen, depi lontan Sky Chef, pa akoz mon'n vini, depi lontan Sky Chef pe donn customer care training. Still, i annan ankor bokou pour fer. Me lot keksoz osi ki mon kapab dir piblikman ki pa gou pour Sky Chef, se ki nou annan bokou dimoun ki ale vini. Prezan ou bezwen retrain. Sirtou lo bann front staff. OK? Nou annan bokou problenm. E sa i pa zis Sky Chef, en, menm ler mon ti isi, par egzanp, lo counter, cashier, I menm zafer, ou train zot, e menm ou sick leave, you know, prezan i annan ki travay plis ki lezot. Prezan fodre ti kekfwa in travay depi yer swar, in bezwen retourn ankor pour donn sa smile, pour donn sa customer service, parfwa i vin, i pa vedir i pa sipoze fer, me selman i, believe me or not, it's a very tough industry. Mwan menm, mon konman CEO, enn de fwa mon bezwen vini, vin granmaten pour vann dan shop. Akoz napa dimoun pa'n vini, cashier pa'n turn up, or salesperson pa'n turn up. I annan i dir ou last minute, i annan i dir ou zanfan. Look, i en keksoz ki partou Sesel. I pa zis Sky Chef, me i en problenm, en. I en problenm staff, par egzanp, kot Sky Chef, nou annan very, very good staff, en. E i annan en kantite staff ki devoue, menm pour vini granmaten, parey Pauline dir dan lakwizin, nou konmans akoz nou annan lopital, nou annan en kontra lopital, nou bezwen fer sir i annan breakfast ki'n pare bomaten, nou annan bann lezot lekol osi ki nou donn, nou annan kontra avek, bezwen prepare bomaten pour anmennen, lunch time. So, i annan staff ki vini granmaten, zot devoue. Me i annan staff ki, you know, kale. Pa kapab rely lo zot. Zot pa pou follow standar. For example, same thing, bezwen wear ou mask, ou bezwen fer sir ou pe lav ou lanmen, ou pa pe kapab anmenn mobile, for example. You know, sirtou anba dan prodiksyon. I annan kantite keksoz ki basic ki dimoun pa pe kapab. Ebyen, si ou pa pe follow sa bann basic, ou pa pou kapab kontinyen travay. Lo kote outlet, byensir nou annan menm problenm menm, sick leave, dimoun pa pe turn up, but gradually, mon pe esey build en team ki vreman reliable. E byensir, kot mon pou bezwen anmenn expatriate, unfortunately, mon pou bezwen fer, otherwise, mon pa kapab toulezour vin vann mwan menm, oubyen tir dimoun dan lakwizin pour vin vann. So, mersi madanm, nou pou kontinyen lo donn training nou bann dimoun. Mon konnen sa i en defi pour le moman, mersi bokou, nou pou kontinyen fer li. E improve nou bann services kot Sky Chef. I annan en kestyon ki demande si zot pa pran part-timers. Eski zot pa pran part-timers? Pour le moman, nou pa pran part-timers. Dan Desanm, ler nou annan bokou aktivite, nou pran en pe, sirtou marmay lekol. En, nou, tou le Desanm, nou pran, mon krwar, 8, 10 marmay nou ti pran pour travay ek nou. Zot, of course, i donn zot something to do, but at the same time, zot ede, zot ganny en pti part-time job pour fer. In terms of part-time, in terms of shift, mon pa dir non. Si i annan dimoun ki kalifye, ki le vini, sirtou deza annan sa bann background sales and cashiering, nou kapab osi regarde pour fer li, i pa en non. Mon annan en kestyon, letan nou nonm lopital, en kestyon ki'n vini, mon konnen se CEO oubyen executive chef i ava reponn lo kestyon manze lopital, en. I dir, bonzour, what about lopital, ki zot pe fer pour amelyor zot servis pour pasyan, vi ki nou nonm lopital? OK, i en kestyon very enportan lo la. Mon krwar nou bezwen go a step back, en. Sky Chef, i prodwi sa ki ganny demande pour fer. E nou, chef, par egzanp, ek son team, i travay avek dietitian lopital. Now, nou, nou pa servi dan ward pour le moman, OK? Nou anmenn bulk, nou pran, nou donn kot lopital. Lopital i pran ek dan kamyon, i anmennen, i fer son bann servis, i anmenn dan diferan ward. In fact, CEO Danny and myself, nou pe zwenn preske souvan pour nou vwar ki mannyer nou kapab fer pour amelyor the service. Now, lo kote manze, nou fer sa ki lopital i demann nou. OK? Si i dir nou pa met bokou disel, si i dir nou pour bann dimoun dyabet, si i dir nou fer diri kanz, par egzanp, en zour, mon ti lo, mon pti fi ti lopital, i dir, la ou donn nou en zoranz pour deser. Mon dir, be, si lo menu i annan zoranz, oubyen ponm, oubyen fri, nou bezwen donn en pri, nou pa kapab donn enn sa bann keksoz koumsa, ou konpran? So, at the end of the day, nou bezwen fer sa ki lopital i demann nou pour fer. E byensir, prezantasyon avek kliyan i enportan. Lopital, of course, kliyan e pasyan. Sa prezantasyon, konman i ganny mete lo sa, sa osi i enportan. Akoz parey ou war visually, it's one thing, tasting is another one. So, nou, nou pa involved dan sa dishing out. Selman nou pe travay vreman avek, akoz i enportan, akoz anler i refoul lo Sky Chef osi. E menm sitiasyon, si mon kapab, Carol, lo avyon. Mon ganny bokou lo Air Seychelles, par egzanp. Nou ganny konplent ki sa manze Air Seychelles pa al Maurice, tou kou mon ganny call Maurice. But at the end of the day, it's what, e si Air Seychelles i demann en sandwich, nou bezwen donn en sandwich. Si i donn en sandwich avek en lot drinks and things like that, sa i pa Sky Chef. Sa i, selman si zot dir sa sandwich pa bon. Yeah, si sa zot dir sa sandwich pa bon, then it's Sky Chef. But si zot dir sa prezantasyon oubyen sa fason donn en sandwich ek en delo, sa i pa Sky Chef. Me selman, again, nou pe travay ek Air Seychelles, mon konnen Air Seychelles pe revwar zot menu, nou pe travay ansanm pour nou kapab ede, pour nou kapab improve service, akoz Air Seychelles osi i pe ede, i travay ek nou pour zot improve zot service. So at the end of the day, bottom line, se ki nou, nou donn kliyan sa ki zot oule, e how they present it and how they, zot share li, sa nou napa pour le moman, nou napa kontrol lo la. This is another thing. Yes, nou napa kontrol lo la. Voilà, pour reponn ou kestyon, madanm, larepons pour ou kestyon, Sky Chef, it goes accordingly to sa ki kliyan i demande. En kestyon pour executive. Bonzour Carol, bonzour osi. Chef Paul is the best one at Sky Chef. En konpliman pour ou la, Chef Sky Chef. E apre, i dir, en lot ankor, i dir, bonzour Carol, chapeau avek CEO, akoz li, i pe fer bon louvraz partou kot i ale. Si sa dimoun pa'n konpran son fason travay, zot pa pou kapab travay avek sa CEO, i kler. Osi ou pe ganny konpliman la bomaten. Mon kontinyen menm lo teks, mon pa le mank personn. I dir zot fer bokou pour lopital, me nivo manze osi, gou sa gato i tro sek, please amelyor lo la. Konnen si ou'n fek zwenn nou, si ou'n eksplike, chef osi, i kapab zis klarifye, si ou'n eksplike ki akoz manze lopital i koumsa, zot pran dapre lopital, dapre ki lopital. Si in dir ozordi pasyan dyabet pa isi, pa bokou laba, zot bezwen fer degre. An term degre prezan, annou reste dan lopital, manze lopital, an term degre, parey bann pasyan ki pa bezwen bokou disel, bokou, i annan soft diet, i annan ki nil by mouth, zis lasoup, i annan bann keksoz koumsa, ki mannyer zot... Wi, akoz zot lopital i anvoy zot papye. Tou le bomaten nou annan parey en meni li. I anvoye, si ou annan dyabet, si ou annan soft diet, si ou annan, tou sa la i enkli lo la. Prezan nou bezwen prepar sa special meal pour sa bann pasyan. Koumsa i vini. Annou koz en kou, on a daily basis, kantite ki al pour lopital, kantite la, konmsi bann manze spesyal, i pa tro bokou, i forse en kat, senk koumsa diferan. Me laplipar ditan manze i normal. Pour spesyal meal, pa tro bokou. Estimasyon, kantite lasyet ki pe ale, kantite pasyan? Prepar nou apepre, konman mon kapab dir, 800 manze par zour. 800 manze. Ya, ya. Nou pe koz dinen, dezennen, dinen, dezennen, ya. Enkli son breakfast. Non, nou donn breakfast, nou donn lunch and dinner as well. E lopital, lo kote lopital, i lopital Victoria, me osi nou donn Old People's Home, North East Point, avek Les Cannelles. Les Cannelles. Les Cannelles osi. Les Cannelles, nou supply, nou al deliver, nou anmennen. To go back on lopital food, i enportan ki zot konnen osi ki, yes, kekfwa nou kapab, kekfwa sa lasoup en pti pe tro bokou delo, i kapab arive, mon pa dir i pa arive. Wi, kekfwa i pli kler ki sipoze, me selman nou pe fer li according to the dietitian recipe. Ou konpran? Nou, in fact, zot meet avek nou, dietitian, Minister Lasante, meet, kekfwa pa meet ase souvan, me selman zot meet pour regarde bann, including the ingredient. OK? Parey lo avyon, par egzanp, let's say Emirates. Emirates son chef i vini, oubyen i anvoy exactly son standar ki zot oule. Nou fer according to standar. OK? Tou keksoz ki ganny fer according to standar. Koumsa demen chef pa la, OK, mwan mon pa kalifye, me en lot dimoun ki vini, i bezwen fer according to standar. Sa i parey lopital. Lopital, zot pou dir nou ki bann mannyer pour fer. Zot pa pou fer zot menm, me zot pe dir nou ki zot ekspekte. E nou, nou bezwen fer according to sa spesifikasyon ki lopital i donnen. Selman mon pou dir, kekfwa parey mon dir ou sa lasoup, kekfwa son spesifikasyon en pti pe pli epe ki pa sipoze epe. I kapab arive. Me selman, the point is, nou fer according to specification. OK, OK. Sa, ki mean sa, executive, ki mean sa vedir ou shift, i kapab ou ki'n fer sa lasoup ozordi, demen sa lasoup pa pou tonm lo ou, i tonm lo en lot staff. Wi, i tonm lo lot staff, koumsa i ete akoz i annan shift, ya. Akoz i annan shift. Nou reste lo lopital, i annan en kestyon ki'n dir, eski Sky Chef pa pe mazin pran kantin kot lopital? CEO? Ou vin non, ou CEO sa. Napa vreman okenn problenm ek sa madanm ki pe manage sa kantin. At the end of the day, Sky Chef i dan biznes, OK? Si demen, par egzanp, i tender, lopital i tender, e part of the strategy nou ti pe koze boner, se ki nou bezwen, part of the strategy of Sky Chef, se nou pa kapab met tou nou basket lo airport. Demen, arive sitiasyon lo airport, tou keksoz i fermen. Nou annan staff, ou konnen, nou annan 200 staff, en. e nou bezwen fer sir ki i soutenab. Ki nou annan bann, nou diversify, akoz sa nou bezwen met staff deor, ferm lakonpannyen. Tousala i pa byen. So, demen ariv en keksoz lo kote airport, en keksoz i bloke lo airport, God forbid, nou pa ganny pandemic ankor, what have you, what have you, nou bezwen diversify. So, en fason ki nou pe diversify, se nou annan bann tender ki nou regarde, i annan bon pe tender, i annan i pa suit nou, i annan i suit nou. So, si demen lopital i tender sa landrwa, most probably nou pou tender, e si nou reisi, en keksoz avek nou ki, tou koman dir, akoz annan ler ou al lopital aswar, par egzanp, ou bezwen kafe, or en dimoun in mor granmaten, or, sorry, not mor, but something happened that is not nice, ou bezwen lopital. Nou, par egzanp, en keksoz koumsa, nou, par egzanp, la, thinking nou pou ouver sa 24 hours, because lopital pa fermen. So, madanm or msye ki'n demann mwan sa, wi, si demen lopital i tender, nou pou tender, kekfwa nou ava lucky. Zis pour vin lo sa kestyon kantin, oparavan, mon pa konnen si i annan dimoun ki ankor mazinen, nou ti deza rent kantin lopital. Lopital ti deza? Wi, nou ti deza rent kantin lopital, epi mon pa konnen ki'n arive. Ki'n arete. Ou'n deza pas laba dan sa kantin. An term lespas, is it enough? Lespas, i ase gran lespas laba, wi. Dan coming soon, si i annan ankor, i annan ankor bann sizesyon, mon pa konnen si ou pou mete, la pe rod pasrel dan zarden zanfan ek Marine Charter. Konsidere met dan coming soon. Ok, maybe mon kapab propose something also, eh. Sky Chef, mon le pour li koz en pti gin lo sous vide, ok? Apre, Sky Chef i annan sa teknik ki apel sous vide, ok? I annan, e sa i kapab fer nou partner avek bokou dimoun. Par egzanp, nou pa bezwen take over okenn dimoun. Par egzanp, ou en pti biznes, ou le fer restoran demen. Ki prezan ou mazinen zot la, mon bezwen rod en chef, mon bezwen depan lo en chef. Sky Chef i kapab vin ou chef. Nou kapab donn ou tou keksoz, ou run ou biznes parey ou le. Menm parey ou nonm mwan kote Marine Charter. Marine Charter, parey Marine Charter, let's say, i pe struggle avek purchasing, i pe struggle pour ganny whatever ki bezwen kwi, lavyann, pwason, whatever. Nou, nou kapab pran tou sa burden pour li. Ok, nou kapab pran tou sa burden, nou donn li konman sous vide, e li i kapab servi dan son restoran. Ki sous vide i ed li osi konman en operater, se ki koup kou. Ok? I pa bezwen kantite storage, i bezwen zis en fridge pour met tou son bann zafer lo la. E menm nou kapab deliver kot li toulezour, parey sa bann bon keksoz ki ou vwar si i le vann, son bann gato, croissant and everything, nou kapab deliver pour run zot. Pa bezwen ki actually Sky Chef i met okenn dimoun deor. Par egzanp, si nou tender. Akoz annan mon feel bad osi, en pti operater, en pti biznes pe fer en louvraz, e nou, nou tender. Unfortunately, mon dan biznes, mon osi, mon bezwen osi expand mon lakonpannyen. But at the end of the day, it can be partnership. E se sa mon mesaz mon ti a kontan fer sorti bomaten. Sky Chef i la, wi, nou en lakonpannyen ki tou dimoun i dir en gro lakonpannyen, me nou la pour partner avek tou dimoun. Be it lotel, small, big, en pti kafe, en pti restoran. Par egzanp, nou konmans avek sa kafe kot Espace. Nou pe travay ansanm pour donn li tou sa bann protein ki i pe vann. Nou annan en lot takeaway, nou annan de takeaway ki nou pe travay avek, kot nou donn zot zot sous vide, zot vini, zot servi, zot ede, zot vann. So, i annan en kantite partnership nou kapab fer avek bann lakonpannyen. Staff food. Staff food, par egzanp, si staff food i kapab ganny tire dan bokou lakonpannyen, e nou, nou kapab pran sa fardo lo zot. E nou pri rezonab, nou pri vreman rezonab. E the more nou gannyen, the less nou kapab reduce price as well. Depan lo kantite. So, nou kapab fer bokou, bokou, bokou pour partner. So, si sa madanm lopital pe tann mwan. Wi, si tann mwan. Wi, nou pou tender, but osi, maybe CEO lopital osi ki pe ekoute, nou kapab fer bann partnership osi pour ed sa bann dimoun improve zot bann standard. That's it. That's the word I was looking for. Nou kapab travay avek bokou bann dimoun pour lev zot standar en pti pe pli byen. Lo kote both mannyer zot servi, but osi bann prodwi ki zot annan, nou kapab travay avek zot. Pa vedir ki nou bezwen take over everything. Be selman nou bezwen expand in the local market. In the local market, byensir. En kestyon ki pe demande, kantite fonksyon, si zot kapab travay avek tou dimoun, en endividi, an term fonksyon, be it maryaz, be it batenm, lakonfirmasyon, an menm tan zot annan zot bann lezot daily routines ki zot fer. OK. Me koman la, apre mon ava koze, madanm, mon pe koz tro bokou. Non, nou travay avek tou dimoun, en, tou dimoun. Selman nou en commercial kitchen. Nou pa fer bann N, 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 N. OK. OK? Par egzanp, nou pa pou fer en gro gato maryaz. Sa nou les en lokal, en bann dimoun ki kapab, nou kapab fer, me selman nou pa pou ale dan sa biznes fer one-off. Selman si en dimoun i vini, i dir nou i le fer 50 gro gato maryaz, then it's a different approach. Be nou pa pou fer sa. Me selman pour maryaz, nou kapab cater everything for the wedding. Tou zot bann pastries, tou, parey bann cocktails ki fer. Bokou dimoun i vin kot nou for cocktails. Nou fer bann canapés, parey ou vwar la. Bann diferan canapés, bann savory, bann doux osi. Nou cater everything ki nou fer, eksepte bann dimoun ki le spesyalize enn. Par egzanp, bann birthday cake, diferan princess isi, princess la. Nou pa pou fer. Kanmenm nou kapab fer, nou pa pou fer sa bann keksoz koumsa. So, en dimoun ki annan son parti, ki annan son maryaz, ki annan tou son keksoz, e menm nou kapab actually servi tou. Mon annan mon team marketing and sales ki zot toultan on top of bann keksoz koumsa, e kot nou napa bokou dimoun, nou pran bann marmay STA. Ler nou fer bann event, nou pran bann marmay STA, zot vini, zot serve. So we can do serving as well. We can provide the food. Nenport ki dimoun an deor, nenport ki dimoun. Provide, as long as zot pe pran bulk. Bulk. Bon, executive i sakouy latet la, an term lo bann fonksyon, any fonksyon, savedir sa i vin en pe travay lo zot, savedir la i vin tou kalite manze la, manze fre, manze so, tou bann kalite la. Carol, parey mon'n dir ou taler, dan nou departman annan diferan step. Parey sa ki pou travay avek hospital, sa ki pou travay avek airline. Epi nou annan en lekip ankor ki travay zis avek outside catering. Epi nou merge ansanm. Konmsi nou donn en kou, tou dimoun, tou dimoun nou met lanmen ansanm pour fer travay marse. Pour fer manze sorti. Menm kantite ki nou annan, nou pou Zot pou cater. Ya, nou pou cater, ya. Si mon annan en bon pe text pe tonbe, mon pou sey pran, mon gete si ou kapab reponn an menm tan, i dir bonzour zot tou, bonzour osi. I dir, dir Miss Laporte, get en pe kot Independence House, zot vann zot keksoz en pe tro ser. Tenir sa enn, si mon met de ansanm, pour nou sey catch up. I dir, hi, good morning. We Seselwa need to understand we are not in a hospital, not at home. We are in hospital, not at home. When you get home, you eat the food at your pleasure. Keep up the good work, Sky Chef Server team. Mon met sa de ansanm, si. Sa dezyenm plito en konpliman, an menm tan i pe dir. Mersi, mersi, wi. Independence House, mon ava tyeke akoz nou pri partou i parey nou, en. Nou napa okenn pri diferans. Eksepte Paradiso and Seba i diferan avek shop. Me lo kote shop, Independence House, STC, menm parey, me of course, STC nou vann en pti pe pli lezot keksoz akoz nou pe sit-in. So, i annan bann lezot pti detay ki nou vann ankor parey. But Independence House, I will double check, but it should not be. It's the same price ki nou vann kot STC, same price ki nou vann kot shop. So, madanm, ma regarde, mon pti mo si kekfwa pe ekout mwan la, ler nou vini na regarde. I pa sipoze, i sipoze menm pri. I sipoze menm pri. Me selman kekfwa son kestyon, i menm pri, i en pe ser. Me selman pour ler mon vini, enn bann keksoz ki mon fer ler mon vini, in fact, la, avril, i a vin en an depi ler mon konmans travay Sky Chef, I can't believe it, it's been so fast. Konmsi ti yer. Konmsi ti yer, mon ankor rapel, wi. Mon ti regarde bann pri, mon ti fer mon bann team fer market research pour nou regarde. Pour le moman, as we stand, laplipar bann keksoz ki nou pe fer i the same or below than market prices. Me selman, mon ava regarde bann prodwi ki nou pe mete kot Independence House. Ankor bann text ki tonbe, mersi bokou. I annan konpliman pour chef ankor. Apre i annan enn ki dir, CEO, en lopital, mon konnen ou pou fer tou pour sa bann pasyan, me selman nou bezwen mazinen, ler ou dan lopital, ou bezwen rekomann sa pasyan, parey dokter i rekomande, Sky Chef i fer, parey li dir, nou pa pou mor dan lopital, me selman nou pou ganny keksoz ki dokter i rekomande. Mon konnen ou pou fer tou, akoz lopital i osi enn ki ou'n travay for pour fer bouze. Mersi bokou, CEO, chef, pour sa bon travay ki Sky Chef ankor pe fer. Mersi bokou. Mersi, mersi. Konpliman, sirtou lo kote lakwizin, lo kote CEO, kot CEO in pase. Vreman, vreman for dan lakwizin anba. E sirtou ler mon vini, Paul, pa pour dir, me selman ler mon vini, mon donn zot plis presyon, last minute. Last minute, ou deal avek. Wi, napa problenm. Ou mi ladan, Paul. Kantite letan ou ladan? Ta letan. Ta ladan, ou mi ladan, savedir ou pa sorti sa, dan 10 minit. Non, presyon, ler i vini, depi Epi zis i fade koumsa, zis i ale. Zis i ale. Ya, ya. I annan dimoun ki dir ler zot santi sa presyon, dan zot milye latet, i transpir plis ki, so, ou pa santi sa. Sa, ou pa pou kapab travay si konman sorti dan. Non, manrmay, non, non, manrmay i kali, ya, ya. Manrmay dan prodiksyon i travay, e Carol, on top of that, Paul is being a little bit, sa i fer dir laverite, travay kantite stress. E on top of that, nou VIP antre last minute, VIP flight. Wi. E, par egzanp, ler nou ti annan sa Moroccan president isi, pa ti fasil, en. Christmas, manrmay ti bezwen travay. 3 zour, i annan pa'n dormi. Akoz ou konnen, ler ou pe cater VIP flight, ou pa konnen ki ler zot ale. Zot dir ou last minute zot pe ale, sirtou bann VVIP. So, i annan manrmay i dir, e, bezwen dormi dan Sky Chef, akoz anytime zot call ou, bezwen zot sekirite i o. So, manrmay annan vreman, vreman anba presyon, en. Sirtou anba dan prodiksyon. E menm dan nou bann outlet, i annan presyon parey mon'n dir ou, akoz avan i annan ki pa vini. So, mon, maybe nationally, mon bezwen rekonnet mon bann staff e dir zot mersi, akoz nou pe fer ase byen, en, Sky Chef, nou war sa diferans, even dan nou performance, i annan kantite pour nou fer, me selman mon pa pou kapab fer li san mon team. E mon team, mon konnen ki menm zot dir mwan, mon donn zot presyon, mon konnen zot travay byen, zot fer, non, zot fer, zot ede, wi. Rezilta, Madanm Laporte, get tou sa bann konpliman ki pe antre pour Sky Chef, petet zot pa konnen, dimoun i apresye louvraz ki sorti, byensir, dan lakwizin. Mon, detanzantan, mon osi, mon fer mon pti zafer, mon pa kapab san pans mon Black Forest. Byensir, mon osi, detanzantan, i annan en bon pe dimoun ki apresye tou sa bann degistasyon ki nou war la, sa buffet partou. I annan osi bann beverage ki nou pe vin lo la, en. Sky Chef osi annan son beverage, i annan son boutey delo, annou vin en kou lo sa beverage, tou kouler mon vwar dan boutey la. Sa bann juice la? Wi, bann juice. Bann fresh juice. Fresh juice, fran fresh juice, nou fer toulezour. Toulezour, sa ki ou pou vin rode, toulezour nou juice maker, li sharp lo la menm, li garson Anse aux Pins. Anse aux Pins menm, en? Wi, garson Anse aux Pins menm. Li sorti spesyaliz dan juice menm, li. Spesyalize ladan, en? Pour avyon prive, tou juice li ki ansarz. Ou pe koz mwan nou bann fri lokal la? Wi, nou fri lokal, wi, maksimum ki nou ganny fri lokal, nou servi. Nou servi, ya. Wi, the fresh juice is fresh juice. E nou pa met disik. Ti annan enn, zot ti pe met disik. In fact, zot ti anvoy mwan, de trwa dimoun ti anvoy mwan mesaz lo Facebook. E nou'n fer sir napa disik ladan. I pou annan son normal disik dan son fri. And it's fresh fruit. It's not, it's not from the garden. Yes, except, for example, i fresh fruit, li, parey pou annan bann fri ki nou'n enporte. Ou konpran, parey si nou pe fer beetroot, nou pe enport beetroot, but it's not dan bwat. You know what I mean? It's the fresh fruit, but either local or imported fruits. Okay, be selman i fresh, napa disik, nou pa add. Apre, the good thing with these juices, nou'n fer chef avek son bann dimoun aranz en pti gin, fer en pe bann ki healthy, parey i annan ginger, i annan bann ki detox. Detox, konkonm, karot. Wi, maybe, pardon? Karot, betrav. Karot, betrav. Wi, karot, betrav is a nice one, en. Apre, i annan dimoun, bann keksoz ki pa pou kontan parey tomat. Pa bon dan labous, me selman i fer bokou dibyen dan lekor. I fer bokou dibyen dan lekor, yeah. Gouyav, for example. Se, ler nou ganny sa bann fri, nou kapab fer li. Selman mon konnen bonpe dimoun pe ekoute pou dir, be wi, boutey plastik, akoz en kantite dimoun in vin lo mwan lo la. Nou'n travay, nou pe travay ansanm avek, nou'n al war Minister Lanvironnman, me i redeemable, en, sa bann boutey, in fact, nou aste lokal, i annan bann dimoun ki fer, menm parey avek bann lezot boutey. So, dimoun i kapab aste, al redeem sa boutey, sa boutey ki, sa plastik i ganny refer. I ganny refer. In terms of sustainability osi, zis mon ta mansyonnen, nou osi fer bonpe recycle kot Sky Chef, en. Parey bann manze, delwil, i annan dimoun, i annan, mon bliye sa lakonpannyen ki vin pran nou delwil pour recycle. Si i annan bann metal ki reste from whatever maintenance nou pe fer, nou pe recycle as much as possible. Sel keksoz ki mon war i annan kontrent la, se manze. Pour le moman, nou pa pe fer li ase byen. Akoz internally osi, nou bezwen regarde mannyer nou anmas sa manze, me selman i annan en farmer ki pe travay ek nou. Nou annan en pti pe defi lo la, nou bezwen revwar ki mannyer nou servi bann manze, bann reste dan lakwizin, pour nou kapab, wi, bann restan, pour nou kapab recycle in a better way. So nou pe travay osi, e nou pe regarde epi enn de bann progranm avek Minister Lanvironnman pour regarde mannyer Sky Chef konman en lakonpannyen, nou kapab partner. pour lanvironnman. Pour lanvironnman, Sesel, se madanm, manmzel, bomaten nou koz avek Sky Chef Server, parey mon'n dir, e byensir, en sponsor pour Bonzour Sesel. Depi semenn pase, nou'n konmanse. Toulezour, nou met en pti keksoz lo latab, selman ozordi pli bel, en. Ozordi, i annan en buffet style, e ozordi, nou zwenn avek son executive chef, byensir, Msye Pillay, e son CEO, ki'n zwenn mwan pour eksplik en pti pe lantouraz Sky Chef e menm ki bann keksoz zot in fer. Mon kontinyen lo bann text ki dir, "Bonzour Carol, mon oule felisit sa madanm Laporte avek tou son lekip Sky Chef, osi byen ki executive chef, sa bout kot i konsern fourni manze lopital Sesel, mon mazinen i en ta responsabilite." Chef in dir 800 par zour, en. 800 par zour, en ta responsabilite ant de repriz, ant 5 an pase, zis tou resaman, mon'n satisfe avek breakfast konman repa pour en Seselwa ordiner, zot lasoup ki mon kontan, selman i vreman bon. Mon mazinen pasyan ki'n deza lopital, i dir breakfast i bon, son lasoup i bon. Mon mazinen pasyan ki'n deza pas lopital. Absoliman. Petet. Ou konnen, i diferan. Sak dimoun, diferan dimoun pou annan diferan leksperyans. In general, nou ganny very good feedback. But i annan letan osi ki nou pa gannyen. E nou'n fer en WhatsApp, nou'n fer en WhatsApp avek group lopital, Sky Chef Lopital. Nou'n fer en WhatsApp group, koumsa, par egzanp, si even CEO oubyen sa bann dimoun ki lo sa WhatsApp i pase, war manze ki pa tro bon, oubyen ganny konplent, immediately zot fer nou konnen through sa WhatsApp group, pour nou, konmsi sa feedback i enportan. E kliyan osi kapab donn nou feedback, it's good pour nou amelyore. Mwan, mon kontan ganny feedback. Be it good, be it bad, at least nou kapab aranze. E taler mon ti pe koz lo juice, zisteman, Sylvie in vin anmenn en boutey pour mwan la. Vwala, i annan tou sort kouler, en, parey chef ti'n eksplike, bann ji lokal from the Garden of Seychelles, byensir, e sa enn la, byensir, i carrot and apple juice. Savedir la blend toulede ansanm la? Yes, i blend toulede ansanm, ya. Ben, i fre tou, mon mazinen dan labous i pou zoli parey lo son pti boutey. Non, dimoun in text pour li boner pe rod bann pri. E zisteman, si mon tonm lo sa enn, konbyen i pou vann sa enn? It's 35 rupees. 35 rupees. Yes, tou, pour tou bann juice? Tou juice e partou, i menm pri. It's quite affordable at 35. E parey mon dir, there's no preservatives, there's no sugar. No sugar added. So it's quite a healthy drink. But again, parey nou konnen, si ou pe rap karot, karot i plen disik osi, whatever, mon pa en dietitian. So, wi, par egzanp, napa add, what I meant is we didn't add sugar. You know, the normal sugar, nou pa add cane sugar ladan. It's the natural taste of the fruits and veggies. Mon krwar i annan en veggie nou ti fer, non? En cucumber, and apre nou fer delo koko osi. Wi. Mi apel sa seed ki nou met ladan? Chia. Chia seeds. Wow. Nou met ladan, it's very nice. This is one of my favorite, actually. Actually, i annan pumpkin seed, chia seeds, very, very healthy osi, tou sa bann, sa ki la i healthy. La ki mon pe gete, apre nou koz beetroot, nou koz gouyav, savedir, mon pe gete standar Sky Chef, nivo, according to their policy, zot pe fer li byen tre eleve, me selman enn ki very healthy. Menm si ji, menm si pour al manze dan labous, en, kan li lopital, it's very healthy. They go according to the rules. You will never get that big, parey ou pe panse, byensir. Bann lezot pri ki bann dimoun pe demande, CEO? Annou koz en pti muffin. To be honest, mon pa ni konnen, me konbyen nou pe vann, akoz mwan, depi ler mon'n vin Sky Chef, war, mon'n konmans, mon'n arete manze. Ek sa, toulezour, mon bezwen, toule semenn, i annan en goute, mon bezwen al goute, konman testing. Oh my God, mon la in fini vin, mon annan de trwa spare tires. Mon'n aret aste, so I don't remember how much it is. But look, they can call anytime, they get the prices. It's quite reasonable. E lo kote pastry, lo kote parey bann, how do you call this one? Bann canapés. I tou depan lo kantite zot pran. Nou annan pricing pour lakantite ki zot pran. E nou, ki nou fer, pli ou pran parey pour en cocktail service or for a party, the more you take, the more the price is lower. Nou negosye, yeah, nou negosye. Nou annan en basic fee, a basic price, but we can negotiate and see how best. E parfwa osi nou partner ek lasosyasyon oubyen ek dimoun, parey si en bon koz. Ou war, nou osi nou zwe nou rol pour siporte. So, madam, sorry, on top of my head, mon napa pri sa bann keksoz, but we will, nou kapab call, nou kapab gannyen, pas kot shop or STC, zot a gannyen. I menm pri partou. I menm pri partou. E byensir, bann konpliman. Mon dezole pour sa. I kontinyen antre pour Executive Chef avek ou lekip. Mersi bokou pour fer tou sa bann keksoz posib, parey nou dir, kapab call Sky Chef pour catering. Ou annan en gro parti, pa bezwen ezite, pa bezwen met sa presyon lo ou, met sa presyon lo Sky Chef. Zis vwar zot, al kot zot laba asize avek executive, oubyen avek Sharon menm laba ou asize, ou dir ou annan en parti, 500 dimoun, 200 dimoun, ou le sa, ou le sa, ou le sa. Met tou kart ater, apre zot a gete ki mannyer keksoz i a balanse. Zis tir sa presyon lo ou, mwan, la, ler annan parti la, sirtou si ou ganny ou birthday, pa bezwen met sa burden lo ou, si ou anvi fer en laniverser, ou pa konnen ki ou pou fer, ou tay isi, ou tay laba, zis rod en event planner, silvouple. Sky Chef is the biggest one akoz kot i konsern manze avek bwar, Sky Chef is the biggest one pour kapab al kot zot, ou a ganny tou sa bann keksoz parey nou fer bann product placement partou, croissant, mon sa moutay, mon ankor pe get sa moutay, kanape avek tou bann keksoz, snacks, lunch, breakfast, dinner, you name it. Menm si ou le sa lasoup, Sky Chef will do it. Sky Chef will do it for you. Avan nou pou terminen, CEO, i annan ki dir, zis koz en pti pe lo bann pre-pack foods. OK, si mon kapab donn Paul 2 minit, i a koz en pti gin lo sous vide, and then I'll go on the pre-pack. Yes? Wi, parey CEO in dir, sous vide en prosesis ki nou servi, i fasil. Parey si en dimoun, parey CEO ti'n dir, en dimoun ki annan, swa ou annan ou take away, swa ou annan en landrwa pour ouver, ou pe rod kwizinyen, ou ganny en problenm ek kwizinyen, nou fer zot louvraz fasil, nou fer, name it, sa ki ou dir nou, nou fer. Dis en prosedir ki nou fer sa sous vide, nou kwi manze traditional cooking, epi nou met dan en special bag. Zis nou fer son pasteurizasyon, pasteurize. San prezervatif, tou son gou, tou son zengredyan ankor avek, zis nou servi epi. Pour son, letan nou fini donn ou sa, son fason sofe i senp li. Si ou napa en steam oven, ou kapab met en pti container lo en pti stove, ou sof ou delo, ou met ou pake ladan, zis 15 minit, i fini pare. I fini pare. Se tou ki ou fer, zis ou sof li? Zis sof li, semenn tou dan sa plastik, epi microwave, i pa pou bon? Microwave, mon krwar pa sa plastik. Sa plastik? Ya, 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 plastik. Savedir, par egzanp, ou ben mare sa? Ou ben mare, wi, ou ben mare. Me selman ou kapab koup li osi, met li dan ou kastrol. Dan ou kastrol. Dan ou kastrol. Nou, nou pa tro en fan microwave osi. So, nou, ou fer dan ou kastrol, oubyen ou fer ben mare. Vwala akoz i apel sous vide taler. Sous vide. Yer mon demann Sharon ki savedir sous vide. I dir mwan, mon bann dimoun a vin eksplike letan zot vini sous vide. S-O-U-S, vide, parey nou dir vide an franse la, V-I-D-E. Vwala leksplikasyon pour sous vide, Sky Chef i provide sa parey. Quickly, mon konnen nou pe go out of time. The issue with sous vide is ou kapab servi li pour si pwason 10 zour, 10 zour, ya. As long ki dan fridge, between 1 to 3 degrees. E si lavyann or vegetable, ou kapab servi li pour 21 zour. So by the time ou met ou order, ki fer i fer 2 zour kot nou, akoz nou, nou bezwen fer sir nou pasteurize li, nou met li dan nou fridge, nou fer sir tou keksoz i OK, tanperatir and everything. By the time ou vann, ou pran kekfwa 20 zour lo lavyann e ou ava annan 8 zour pour servi. So this is why it's good for businesses. Zot pa bezwen store. Zis en fridge pour zot store zot bann keksoz. Zot napa kou pour taye, pa rod zonyon, pa rod lay, pa rod zafer. Akoz demen osi, si napa dan pei, i nou responsabilite pour fer sir zot ganny sa bann manze. So, nou ti a kontan travay ek en bon pe partners, en kantite par egzanp take away, even bann van, i ed zot, i ed zot en kantite. Fer zot louvraz fasil. Fer zot louvraz fasil. Pa kas latet dan bomaten pour al pouse, pa kisa. Pa kas latet, parey executive i dir, pa ni pran sa presyon, pa presyon, absoliman. Ou konnen tou zafer in fini pare, ou zis enstal ou, zis pour servis. Zis anvoy sa presyon lo msye executive, prezan i osi anvoy presyon lo son tim laba, apre i met presyon lo CEO, e pa sa kou i ava gete si tou keksoz i ete, silvouple, fer tou ou biznes, tou servis avek Sky Chef Server, parey nou dir, la zot in vin lo Bonzour Sesel, zot pe sponsor nou osi, Bonzour Sesel, you never know, kapab take up the kantin osi, ou krwar osi, si ou en lorganizasyon pe ganny difikilte pour kapab antreprann bann catering services, why not? Ou donn en pti call kot Sky Chef Server, ouswa ou pas en pti kou, ou sey rod en pe lenformasyon. Sky Chef Server i la pour gid dimoun si ou fek konmans en biznes parey, me selman kot i konsern prezantasyon osi, en, ou kapab zis donn en call, Msye Pillay avek tou bann zafer mon pe koze, konman mon lizye pa sorti lo sa bann plas, mon pe koze, akoz i 3 er, mon pa kapab espere pour 8 er sonnen pour mon fer sa degistasyon, akoz i annan keksoz ki I very tempting, i very appealing, CEO i gete osi, CEO pe dir, pa pe manz ankor li, akoz in fini ganny muffin top, so mon ozordi, mon pou cheat ozordi, mon pou al fer degustasyon. Msye Pillay, me bokou mersi avek tou sa bann konpliman ki antre avek ou, avek ou lekip. Bon, ben, nou pa ti konnen ki Sky Chef i fer laba deryer, kot zot ete, me ozordi nou'n konn sa dimoun par deryer, son lekip, nou vwar en pe tou ki zot fer laba deryer, ou ki en frequent flyer osi dan avyon, ou war mannyer keksoz i ete, ou ki pas hypermarket, ou deza war, ou ki pas kot Independence Avenue, ou konnen mannyer keksoz, e ou ki pas dan lounge osi, laba airport, ou konnen ki mannyer keksoz. I annan ki pe coming soon, en. You never know, en, sa pti madanm. I annan keksoz ankor ki'n met la dan bwat, ler i ava ouver, nou ava gete kwa ki Sky Chef pe vin avek. CEO, bokou mersi. Mersi bokou. Mersi pour resevwar nou ozordi. Nou vreman apresye. E mersi tou bann dimoun ki'n ekout nou. Sky Chef i la, anytime. Lo kote manze, we the best that you can have. Food safety, quality and taste as well. So do not hesitate, menm si zot pa konnen, zot kapab travay avek nou, vin devan, nou a regarde si nou kapab travay avek zot. E ben, byensir, nou'n koz tou kalite, e i annan hot beverage osi, en. Ben, zisteman, bomaten nou ti pe koze nou de Beryl, i annan bann hot beverage, Nespresso, kafe latte, tou bann zafer, en, cold beverage, hot beverage, you name it, Sky Chef will provide. You name it, Sky Chef will do it for you. CEO, i lev lanmen. Wi, zis en keksoz ki mon sipoze fer depi avan, mon oubliye, mon le remersi pa zis mon bann staff, mon le remersi nou bann partners ki deza, par egzanp, lo nonm beverage, nou annan Sebrew, nou annan ISPC, par egzanp, Apex ki travay avek nou, e bann dimoun wine, par egzanp, Sun, what is it, Sun and Son, Savi and Son. Zot travay avek nou, sirtou lo nou bann outlet, nou travay ansanm very close. So, mersi pour tou bann dimoun ki pe partner avek nou ozordi. Mon ti pe rod plis partner, nou pa pe remersi sa bann ki pe partner avek nou. So, mersi bokou tou bann dimoun ki partner avek nou, zot soutyen, zot sipor i very good, e together we move forward. Mersi bokou. Executive, mon kit dernyen laparol avek ou, akoz ou ki fer tou bann travay, ou ki fer sa mazik laba kot Sky Chef, depi 3 er bomaten, sel tre, distribye lopital, distribye North East Point, fer bann catering routine, avyon, bann lokazyon ki vini, mon kit dernyen laparol avek ou. Wi, parey nou fek dir taler, pa ezite pour kontakte nou. E en gran mersi, mon bezwen dir pour mon bann staff. Si ti napa zot, nou, konpran? Nou pa ti pou kot nou ete konmela la. You have a good team. Yeah, a very good team, yeah. Very good team. Byensir, parey nou dir, vwala, Sky Chef Server. Bon, si mon pou dir mersi bokou pour konsider Bonjour Sesel konman pour sponsor nou. Nou tre kontan, kontan bomaten nou riye, konmsi si ou sorti kot ou en pti pe soz la, ou vini ou war sa zoli gato, byen klase, byen menm, mon dir, OK, nou fer kontan, pa zis fer kontan, parey mon dir, i get zoli, me dan labous osi, i pli zoli, silvouple. Pas kot Sky Chef Server dan son bann brans, Independence Avenue, Hypermarket, laba osi, kot li menm, Pointe Larue, ou a ganny tou bann keksoz. Sa i en pe ki Sky Chef i ofer, byensir. Nou kapab met tou laba pour napa landrwa pour mete ladan. Bomaten Sky Chef, Sharon i dir mwan, Carol, mon bezwen en latab adisyonnel, mon dir Sharon. Dir mwan wi, pa kapab met tou, en ta zafer Sky Chef i fer, zis al lo zot paz, kekfwa ou a war bann keksoz, e si ou pe anvizaze pour fer en lokazyon, en parti, en maryaz, parey nou dir, kontakte sa de dimoun la prensipalman, e ou a war ki mannyer zot ava. The best offer of Sky Chef Server. CEO, mersi. Mersi bokou. Msye Pillay, mersi. Mon konnen travay la pour zot toulede. Mon pou gard zot ankor. Wi, en pti parol. Mersi, Carol, pour envit nou, pour vin fer nou promosyon. Epi, en gran mersi pour tou bann dimoun ki'n ekout nou, ki'n demann nou kestyon. Pa konnen si nou'n kapab reponn tou zot kestyon. E en gran mersi. Mon pe gete avan ler, si napa en dernyen ki mon'n manke. Wi, wi, zis pour klarifye sa, do you deliver sous vide, please? Zis pour klarifye. Yes. They do. Celine? Nou deliver anything, not only sous vide, nou deliver everything. Everything. Deliver everything. Pa zis kwi, pa zis fer nanryen, zot deliver everything. Bokou mersi. Thank you so much. Parey mon dir, mon kapab gard zot ankor pli lontan, si nou koze, nou koze ziska 9 er, me selman bann dimoun, i annan bann kliyan ki zot bezwen al gete pour al kwi. Bokou mersi, Cecile. Mersi, Carol. Msye, madanm, manmzel, Sky Chef Server pour tou ou lokazyon. You name it, they will do it for you. Pa pran sa traka, zis al kot executive chef, oubyen kot CEO li menm, pas kot Sharon laba. Met tou zafer lo papye, talouka zafer, e la zot ava draw parey, arsitek draw en plan, me zot osi zot fer zot. Apre la, zot ava gete what's the best one. Pa bezwen fer sa bann presyon, okenn traka, akoz Sky Chef Server is la to serve you, Cecile. Sa ti nou topik konversasyon.